Ja, cura, joj, prijatelj. Šta imaš, curu? Ha, imam, dragi. Kad si našao curu, jeho ti? Ha, imam, dragi, cura, dragi. Da? A šta će, dragi? Kad si našao? Ha, našao sam, dragi, ima godinu dana, godinu i pa. Jeho ti svoje bludu, maj. Ha, ti si stavio? Tako si ti budala, to nigda nema. Da, riješi, neko stavio u pičku. A šta riješi, nešto, pomalo je bi. Hajde, da, spasi kožu u pičku u maternu šuru. A reći mi ovaj, a di je ovaj kurac, di je Gavrilović? Pa ne znam, dragi, nije me zvao poslije, ono sam ti bio reka, pita me za tebe, ovo, ono, ne znam, nije. Šta te pita? Pa ništa govori, šta što oče, ono, nešto dobar Fiorentine, ovo, ono, ja govorim, nemam pojma, jebate, što ja znam, ono, dobar Fiorentine. Čekaj, Murija je samo da ovaj, da ovaj, da me sad ne zaustave da pričam telefonu, pičku, mati. Aj. Aha. A gdje si, dragi? Ma ja vozim se po gradu, ja Nikica Jelavić. Po gradu si, a. Slušaj me, a i šta te pita? Pa ništa, pita me kao vi, kao dije ovi, kao dije, kao Šoše, kao je on dobar Fiorentinijen. A ja govorim kao, ne znam, on govori kao čuva sam nešto da oni nešto dovode igrače, ono, ja govorim, nemam pojma, ne znam. E, pa šta njega to briga? Pa ne znam šta, nemam pojma, jebate. Ma nije on toliko loš nas, nego on, ono, malo je naš, ono je... Šta nije loš, Bog teba, čovjek nazva Rivića, onoga igrača, tamo u Pulu, reka mi Šošić da zajebate ono, to je on i Fiorentini u talu, zajebat ćete ono, šta nije loš? Pa to, ne znam ja to, ne znam ja to što... I mene Rivić zove, kako moje ime more uzmat u usta, mate, moja ga uopće ne znam, ušljo, onaj me nauče zva da mu jebem mate, ja nisam pio, a ispusta moga računam bolina kurac koji jebe Srbina, razumiš? Zna. E, a ušljio mene, uzmao usta, nikad u životu nije vidio koja sad neki papak, Bog te jebu. Pa zna. Pa ja kao dušite na rivi, jebem ti familiju, poludio sam i... Što je, dragi? Ovaj, si spreman? A jesam, jebate, red. U četvrtak letimo. Di letimo? Za Koreju. Jebote, ne, imamo, dragi, tako se nećemo i put. Pa boli mene, kuraz, dat ćemo im 40.000 eura, nek te puštu i gotovo reći. Ti ćeš imat 250.000 dolara, sigurno ako imaš, ako budeš igra, imat ćeš 300. Imat ćeš 150.000, ćeš dom na ruke, 10.000 mjesečnu plaću. Znao, jebote, ne, ćemo oni pustiti, daj, dedan, razumiš? Za 40.000 eura te neće pustiti. Pa moraš i doni odmah 40.000 eura. Pa kad potpiše, kako da ih donese odmah, da im isli, hoće sperme oni. Da im pošao ja sperme, da izrkan u usta, Bog te jebu. A jebate, ne znam, jebate, ne moraš, ne moraš, da njih hoće me pusti, jebate. Ajde, to pita, hoće li te pušti za 40.000. U bit ponudim 30, pa im ponudim da 40, ili kako što? Aj, pitaj, aj. Aj, pitaj, jebat ću ti mati ako nisi spreman. Jesi spreman, pitan tozi, nemoj ići netko nići ako nisi spreman. Pa mi si spreman, ako jebate, igra sam sada od jebate, i bija sam najbolje jebate, šta da, na? Pita se ja u novinama, pitan te, jesi spreman, nemoj ko mali budi mi, nije spreman, nije čovjek prošao, Bog se jebu. Neće putovat, tamo imamo let 20 sati da se vraćamo kao budala i potrošimo 5.000 eura, bolje da ne iđemo. Ha, znam jebate, le, znam. Jesi spreman? Ha, dragi, šta da, ono, 80% je bila, šta ja znam. Pa mi da si prije mislijes dana 80%. Jebija, dragi, vi staje kiša, evo sad nećemo trenirati, znaš šta, podaju masuni ovdje. Podaju sikire, dragi, nećemo trenirati, staje šta še bi, vama se umaju kuštu, razumiš? Evo, možeš trčati, koliko možeš trčati u tempu, ono? Ha, mogu trčati nešto, razumiš, šta ja znam, jebanje, šože, ne znam, nik pa ne mogu ja znat točno sad, razumiš? Opet to druga liga, ovdje, razumiš, jebam, avati. Ne znam, vidit ću ja, či nisi tima razgovarao, jevo ti, Bog, mate, tu retardiram i opet se nispremio. Pa kak se tebe treba uvud, mate, ti jeven Dijana, jer ja tebe imam u glavi, treba uvijek kakav matrak, dobro ti sprobijat, da radiš nam i kam kući samo da naplaćuješ karte i valid i gotovo pička ti, matanak. Nemoj se smijat, iđeš mi nakurat, Bog, pa nisam ni za res spremio, Bog, te jebo, mate. Nije spremio se, nije... Nego čega ti živeš, ti živeš od smijanja i živeš u nogometa, pička ti, matanak. Nije, neće me pusti oni, jebate, razumiješ? Ma šta te, neko te neće za 40.000 pusta, Bog, te jebo, kako te neće pusti, kako to misliš da te neće pusti? A dobro, pitaću ih ja ona, popovodne, ja ću ih pitati. Pa, ako ti spreman, pitan te, ja ću na vod, pustat će te muksa koja hoću, jebote, ko te neće pusti? Evo da će te bez kune pustat, jebote, Bog. Znam, jebate, ali... Kaj ja rećem to preseku da će plivat tamo po jadu, kako te neće pusti, Bog, te? Kako misli da će neće pusti? Znam, jebate, razumiš? Onda nemoj mi diža žica, pitan te, spreman, ja hoću na pošteno, Bog, te, jebo. Sprema se štire, sprema sam 80% samo to štire, toliko sam spreman. Koliko imaš viška kila? Imam 2 kila.
Još uvi dva, ima dva, jedan. Nije, nije, imamo dva kila šuša, majke. Liću, aj, letimo, imaš pasoš? A, ima njelost, ima, da. Dobro. Aj, znači, pitaj za koliko ćete pustiti, aj pitaj. Pitaću, aj. Nema tu greške, evo ga, pa, znači šta te ovo će vata panika, nego se spremava, još tri dana upis, ima ćeš valjda doći u petak u Zagreb da napravimo vizu. Dobro, znači idemo, sad se reka, pitaj, idemo pet, vraćamo sa 13. jel? Zvonaj. Da. Dobro, dragi. Ja ću biti, dojemo tamo 6. 7. idemo na otok, ono to negdje tamo u pički mater u Kini, neki otok kraj na zemlji, razumiješ? I tamo se, dobro se, samo se još sad ubij se do petka, da svaki dan dva puta trenira, tako da imaš, znaš, dva dana će biti odmora, tako da se osvijeliš, tamo kad dođeš ko avion ili. Dobro je, dragi. Kužiš me, jebe mater, razumiješ, ma nije to 250.000 dolara malo po sezoni pička ti mater. Dobro je, dragi. Kužiš, i ostaneš samo može od 3 Japana, imaš 5-6 glavi godišnje, normalan ti. Počekaj, kužiš, razmišljaš sad dvojice, pička ti materna, razmišljaš od dvojebala ti vojska mate i Solin i Dalmatija. Ajde tamo 5 godina uzmi pare i urad se ko kralj će sili živo pena biti narkoman, ćeš postaneš za godinu dana pička ti materna. Ta košarska, ciganska. Živješ me živite, ću uzeti neku štangu pa i te prednijek više ne igra nogomet. I to o Solinu razmišljaš i o vojci. Boli te kurac. Kad ja nema kune, da bude da se izgorio cijeli Splite Solin, komu jebe mater. Razumiješ, Romano, pronaš tako razmišlja kod debil zbog te. To ne razumi, tako. Ne jebe te niko kad nemaš kune, bog te, ti kama tadi ste zove ubili. Ovo ono da smo klošan, pička ti mater. A možeš igrati još, kaš, normalan ti. Je, to je, slušaj. Ali to sve trenira dva puta, da ima do petka, spremi se, dobro. Šta da idemo tamo, ja ću tamo biti nonstop tamo. Jer ja od tebe se ne razdvajam. Mogli bi ja Budimir doći i skupa po vizu, a? Pa skupaj ti za ti Budimir i doći, da sve sve organizira, ništa se ne bude. Dobro, dragi, aj. Samo ti ja, kao na mene pošalju garanciju i sad iz Kine i to. Da link raspored točno kako idemo, razumiš? Dobro, dragi. I oni moraju veleposlanstvo Kine poslati to tamo, razumiš? Dobro, dragi. Eto ću. A kako, velju, ko uru? A ne znam točno, evo ga, vidit ćemo. Idemo, letimo od Zagreba, Frankfurt, Hong Kong. Dobro. Kako je sad leto reprezentacija, samo idemo da reprezentaciju šta. Imamo još 45 minuta iz Hong Konga do toga otoka leta. Eto ću. Dobro, ajde. Ajde, Buhar. Ajde, Buhar. Halo! Kriješ ti da zmačio te muzike. Šta je, dragi? Piše do Belinovi do ljeta uz Jadro. Di pi? A ne ti pio u Jadru do ljeta. Nije še. Vidite, šta je, dragi? Piše da se produžio do ljeta u Jadru. Uz Jadru, da ne bio u Jadru. Plivata. Dragi, produžio sam, jebate, a šta ću vrati? Ti sredi, ja ću otići, vrati, šta? A? Ti sredi, ja ću otići na probu, šta? E, dobro to. Uglavnom dogovorio se to, pa smo se dogovorili. Pa je, dragi, je. Jer jeste dali papirnaca to? Pa nisam, puće me, reka sad Franko, danas ja govorim, kaš, oša me, to je svaki dan, on reka, dobro je, kada, aj ti na probu, sad ako prođeš, šta jebate. A, okej. Da ne bom sad tražiti neko cifku, neće. Pa neće, dragi, valjaš. Koliko mogu u maksimumu tražiti? Pa jebate, šta ja znam, možda, a ne znam jebate, možda 5-6.000 eura, šta ja znam. Dobro, papire, dobro. Pa da, popišu, okay. Dragi, u Koreju, da bi ja njima 20.000, boli mene kurac. Nemoj ti da ti ja jeber, mate, ti ćeš održivati s parama, ti ćeš dobijati po 20-30 dolara da imaš za sendvič, za cigare, nemoj ti odmah parama, vrati te kamatarske dugove do posputa ako potpišeš, to nemoj puno pametovati, pička ti mate, gdje si pare kad si tako pametan. Da, Žuže, pošalj nam za Poparčević. Di si ti pare, koliko ti je suma da pare? Pa daj, 50.000 eura na ruku. E, pa di su? Potrošio, dragi. Trošio, ja. A da je ne bi što trošio u invalidskih kolicima pičkati, ta klošaška. Pitaš o parama, rećeš mi koliko s kod užaku potpiši, ja se dugo i ne znam za pare. To dobijat ćeš tamo da jadi, znači jednog trojka da daje po 20 dolara da imaš ovako za sredniki koga kolu. Obućite od Armani, to i ništa više. Tvoj život je od danas u mojim rukama. Ili ćeš biti u kapselu. Da, dragi, ne. A neću ja gore Šože, prođi sad spreman ću vić. Kuriš, jesi trčao danas? Jesam, dragi, jesam. A prođeš to posto, šta je te? A prođeš. Ako budeš, koliko spreman? Spreman sam, dragi, 65%, 70%. Pa došlo, 70%, još ovih 5 dana, još se spremi 10-15%, 80%, 85%. Jesi ima popodne trening? Jesam, dragi, jesam. Kao što ne, jutro se trčao 10 km, kaj grupa spremljena, trčali smo? Trčali smo. Pa dobro šta. Trčali smo, dragi, joj. Pa gdje sad to muziku čuje neku? Pa nije, tu sam, ovdje pijem piće, da sam doma spava, šta ćeš joj ići? A da šivaj kući, nema, u roku pola sata, jer moraš, ne znaš kućnog telefona. Ha, da.
E, nešto pojest penis pa, šta djeđe. A? Iću nešto pojest penis pa, nisam večera ništa. Ajde, ne zove me skućnjava kad doješ kuću. Ajde, dobre, ajde. Aj, Bog. Aj. Ej. Veš ovo što, gdje si? Evo me, taman ovaj. Išao uzem neki mil film u videoteku od mafije, nešto moram vježbat nešto. Šta moraš vježbat? Nešto u mafiji uzem film neki da vidim kako bije ljude, pa da vježbam što. Majku ti ludu jebe. Pa gdje si dragi, daj. Pa ja išao u videoteku i... Znate snimanje, evo ono, drugi put ste batne. Šta snimanje? Da snimaš ponovo nešto. Ma ne snimam, majke mi jebote, prekinuo ti majke, mislim da si ostao bez kredita jebote, majke. Ja, u mene ima kredita uvijek. Ha nije, ima ja, 20 kuna ima. Blackout. 20 kuna mi ostalo još. Ma ne, ja, i tramvaj stane 3 ulice čovječe kad sam ja poludio. Ja izgubio kompas majke moje. Jel? Kaže o meni, nisam te nikad spomenuo, ja kajem slušaj pederu i dice me ovo, ja kajem za udušite u sri rive, pička ti materna košarska. Jel? I moj ime, jesu ja kajem, ti mene znaš uopće, ne znam. Pa šta me spominješ, mate ti jeveru, nazove mene na telefon. Pa to sam mu dobro rekao, šta, koji sam u kućima pišta? Ušljo, a šta sam mu rekao, da mu je ajme mene poludio sam. Znao. I on kaže, nisam ja, ne, ja kajem na, di si, ja sam, ja kajem di si da se nađemo, ja kajem u četiri, ja mislim, ani pobija, mislim, krenim za Zagreba, zato. Kaj evo Miška, kaj možemo se naj negdje 4 sata u slučaju, gdje gotovo ćeš. Ne, želim sad s tebom upoznat ovo, ne, onda sam se malo ladio kasnije sam. Mislio sam krenut za slučaj majke, traži ga kaj, sam ja lud zvuk. Imao malo priču neku našu, no on ti tuče neku priču, svojima ne... Alo, govno, reci. E, pa što se zva sinoć? Kad se zva? Pa ti me vidi, ja sam propušten poziv u poziv. E, zva sam te, zato jebaću ti ja mater, znaš. Zašto? Zato što tamo snimaš ono, jedeš govna, kuriš tamo mafe, daješ tamo u spodačnu, da ja te zovem, ti snimaš na trafu, a ti murjak pička ti materi. Koji snimaš? Šta koji snimaš, šta snimano sa stav dva, a ti murjak neki. Šta snima, ne razumijem? Pa šta ja se zva, ti snima to na telefonu, da ti da mafe tamo. Kaj maf, koji maf, šta maf? Koji maf, nemo se pravi lud. Pa ne znam šta snima, koji razgovor? Pa ništa više me ne zove, aj Bog. Dike! Do pušma, ajde nemam di da živite, ima se da dojeći 30 prepica ko magare. Ož do gleda danas? Ti malo trebate, sve ti snimaš, samo ih daješ malo što tome, ja im se ga se sviđu. Ti s meno radiš predačnu. Pička ti materna, kad opalim pistoljom po glavu, izbušim ti koljena, pa se svid mršu pičku, ovi će da me ne... To sa snima, ono kad sam bilio ti! Ti šta sam ti, ja nemoj ti s meno, nisam nikad nemoj zvanat telefon i gubi se će u pičku materno od mene.